Автобусъяс дыр виччысьӧм да абу стӧч расписание. Буретш та вылӧ медся тшӧкыда элясьӧ Сыктывкарса войтыр. Казьтыштам, август медводдза лунсянь юркарын збыльмӧдӧны транспортнӧй реформа. 17-ӧд, 18-ӧд да 54-ӧд маршрутъяс лоисны магистральнӧйясӧн. Сувтланінъяс налӧн тшӧтш вежсисны, а квайтӧд да 20-ӧд маршрутъяс пыдди вынсьӧдісны кӧкъямысӧд да 10-ӧд. Людей всех, вот сколько общаемся, всех устраивал вот этот маршрут, который был 17-й, 18-й, 54-й. У меня подруга в Эжве живёт, она теперь говорит, чтобы доехать в город с Эжвы, мне надо два квартала пройти. А так раньше ж 54-й ездил в круговую. Маршрут поменяли, и получается, что на кардиоцентр, вообще в больничный городок, ну, доступ такой достаточно ограниченный. Да? Неразбериха. Там выскочил мужчина: «Вы куда поехали?» Я тоже испугалась, а куда он поехал, думала, что там ремонт. А водитель говорит: «Новый у нас маршрут». Единственное, наверное, замечание, что автобус, который едет в Эжву, отъезжает не от самого вокзала, а с противоположной стороны дороги. И я работаю там бариста и встречал людей, которые приезжают в город и не знают, как до Эжвы добраться. Им приходится такси заказывать. Ну, а в остальном, мне кажется, стало удобнее, это как-то разгрузит трафик. Комиавтотранслӧн юӧр серти, видзӧдлыны, кӧні мунӧны выль маршрутъяс, позьӧ Яндекс Карты да «Умный транспорт» приложениеысь. Кыдзи пасйисны овмӧсын, автобусъяс серти став статистикасӧ чукӧртӧм бӧрын лӧсьӧдасны автобусъяслӧн ветлан выль расписание. Тадз республикаса юралысь тшӧктіс мэриялы медводз сёрнитны та серти йӧз да общественникъяскӧд. Йӧзлысь корӧмсӧ зілисны збыльмӧдны.